Salom ma banta ganupan inang, ase hita boi pajumpah bani sadari on, marhitehon ni partumpuan seksi inang na idongkon i rumahta be. Tontu lang pala mapakurangi semangat ai, porini pe hita lape beribadah di gereja, tetap semangat, Tuhan memberkati bani haganupan pargoluhanta. Dear inang, persiapkon hita ma uhurta ibagas na mamuji Tuhan, lobei hita marsaat teduh. Amen. Buka hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger ma uhurmu bani Jahowa humbani gok ni uhurmu. Ulang ma ho marpangunsandean bani pingkiranmu sandiri. Bani haganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhitehon Tonduymu na pansing in. Ungkap Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah parimbagaskon hatamu na gabe hagoluhan nami. Amen. Dear, pasirsir hita ma dodingta. Haleluya, nomor 451. Ayat 1 pakon ni ayat 3. 451 ayat 1 pakon 3. Doding ni Sihol do uhurhu. Dan, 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 dan. Dodingkon hita ma. Sihol do uhurhu, patimbulhon Ham Jahowa, na pagoluhkon ahu pardosa. Sanggah na hudilo goranmu laho mangurupi, sirsir do Ham roh mambalosi. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Ayat 3. Ham do patorsahon pardalanan ni goluhku, ase ulang ahu tarbador. Ham do parlingotan dolok batu bahen gantarhu, ase boi ahu marmalas uhur. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Mandoding, martonggo ma hita. Ham Jesus Tuhan nami, tarima kasih ma Bamu Tuhan. Totap do Ham mangidopi hanami, mamasu-masu hanami Bapa, bani bagei-bagei ni panggulmi ni goluh nami. Tarpuji Ham Tuhan, anggo bani panorang on, boi hanami mamuji Ham, boi hanami padaskon tonggo nami, boi hanami Bapa manjalo hata na humbamu. O Tuhan, holong ma Ham bannami, paruhuri Ham ma hanami haganupan, parsahapkon Ham ma hanami Tuhan, ase ibagas na manjalo hatamu hanami, ipasirsir hanami haganupan hauhuron nami, Iparandang hanami uhurnami, Tuhan, hata-Mu in na gabe hapeakan ni hata-Mu. Ase totap hanami, Tuhan, margogoh marmalas ni uhur ibagas na mandalani ari ni goluhnami. Tarpuji ma Ham, Tuhan, marsaham ma Ham. Ai do ma na ganupan sirsir ibagas na manangihon Ham. Ibagas Jesus Kristus, tangihon Ham ma tonggo pangindoannami on. Amen. Salom ma banta ganupan inang, na gabe ambilan banta panorang on, ibuat humbani buku 5 Musa, bindu 5, ayat 8 das hubani ayat na pasiahkon. 5 Musa 5 ayat 8 das hubani 9, dear ma irikkon hita ibagas uhurta bei, ibasanami ma hunjon. Lang malo sombahonmu in atap balosanmu, oh maaf, ayat 8 tene. Lang malo bahenonmu bam gana-gana barang suman-suman ni atap aha pe na i na babou i nagori atas, age na i toruh ibagas tanoh on, ronsi na ibagas bah i toruh ni tanoh. Lang malo sombahonmu in atap balosanmu, ai Ahu do Jahowa Naibatamu, Naibata parsimburu, na mambalaskon hajahaton ni bapa hubani anakni, ronsi sundut patoluhon pakon paopatkon sagala na marsogam ni uhur Bangku. Ai ma dasni. Sonari horas ma banta haganupan inang. Hita ganup, buku 5 Musa on bani bahasa Indonesia isobut do Kitab Ulangan. Kitab Ulangan berarti ada sesuatu hal yang diulang. Isobut Kitab Ulangan. Apa yang diulang? Tangkas humbani ambilanta on pasal mangkatahon ulang ma manombah naibata na legan, lang mambahen sombah-sombah na legan, sudah pernah diingatkan oleh Allah hubani bangsa Israel sadihari ai. Nah, tongkin madingat hita, sanggah na sidea kaluar hun Masir, das ma bangsa i Dolog Sinai. Lalu atas perintah ni Naibata, Musa naik hu Dolog Sinai, ai ma manjalo dua loh batu, na marisi titah na 10, na ibere Naibata hubani si Musa, na maningon ipadas ai hu tongah-tongah ni bangsa Israel. Anggo idah hita humbani na ijalo si Musa i titah na 10 ai. Titah parlobei pakon paduahon saling keterkaitan. Ya, anggo nini bani parlobei ai, titah parlobei nini, Ahu do Naibatamu, nini Naibatanta. Lang malo ho marnaibata na legan, sobali Ahu. Age titah paduahon tong berhubungan soal tidak boleh ada Allah lain kecuali Naibata. Nini jai, lang malo uranmu, maaf, titah paduahon, lang malo sombahon age bani naibata-naibata na legan. Tidak boleh ada ilah lain, nini Naibata tene. Ase pe domma ongga hinan ipaingat Naibata hubani si Musa, hubani bangsa ai, sanggah na ijalo titah ai hun Dolog Sinai, na ipadas hubani bangsa Israel. Ase pe ni aha na domma ipadas hinan ai, iulangi use bani buku 5 Musa on. Ai ma Kitab Ulangan nini bani bahasa Indonesia, berarti mengulang apa yang pernah sudah disampaikan hubani bangsa ai. Aha ma na iulang ai? Domma nongkan ibasa hita inang, nini jon, bahasa lang malo bahenonmu bam gana-gana barang suman-suman. Lang boi manombah naibata-naibata na legan. Pitah Naibata ai do hansa sisombahonta barang sibalosanta. Lalu timbul pertanyaan, pernahkah bangsa Israel menduakan Tuhan? Sering. Jadi kita misalnya sanggah na si Musa i atas dolog, tene. Nini sidea hubani si Aron, madokah tu ma si Musa ai i atas dolog ai. Baen hita ma naibata-naibatanta yang terbuat daripada lembu patung emas. Na ibuat ai humbani haganupan barang-barang berharga humbani bangsa ai, lalu mereka menyembah lembu patung emas. Dan mereka sudah menduakan Allah. Lang pitah ai misalni. Age salah satu penyebab mereka dibuang ke Babel, karena umat Tuhan ai ma domma menduakan Naibata. Mereka menyembah di luar daripada Tuhan, sehingga salah satu penyebab mereka dibuang ke Babel karena mereka juga sudah menduakan, bahkan melupakan Tuhan. On do gene paingat bani ambilanta bahan PA inang bani sadari on, kembali diulangi, kembali ipaingat apa yang tidak boleh dilakukan oleh bangsa Israel. Dua ayat on, ayat 8 pakon ayat 9, tapi luar biasa pangonaini, maknani, supaya itu tidak berulang, terulang kembali hubani haganupan goluh ni halak na porsaya. Memang, anggo paima Injil masuk ke Simalungun, paima 1903, ompungta hinan juga masih menyembah kepada batu-batu besar, hubani hayu-hayu besar, bahkan mungkin mardatu, pakon na legan tene, masih percaya kepada hal-hal yang lain di luar daripada Tuhan. Halani ai Naibata terus paingatkon dari dulu sampai sadari on. Ipagolpa, ipagolpa hita ase ulang marnaibata na legan. Nini banta selaku yang sadari on, nini John. Lang malo bahenonmu sombahonmu atap balosanmu, tene. Lang malo bahenonmu gana-gana barang suman-suman. Tidak boleh menyembah di luar Allah. Tidak boleh membuat sesuatu untuk disembah. Lalu mari kita merenungkan ayat on, inang. Kita mambalosi masing-masing bani dirita, zaman na isobut zaman now on, zaman modern on, masih adakah manusia zaman sekarang ini menyembah kepada ilah-ilah lain? Atau masih adakah manusia sekarang ini menduakan Tuhan? Anggo topik ni ambilan ni PA inang bani minggu manobut, jangan duakan Tuhan. Ya. Jangan duakan Tuhan. Lalu kita mengoreksi pribadi kita masing-masing. Adakah di antara kita, inang on, yang sudah menduakan Tuhan, yang pernah menduakan Tuhan, bahkan mungkin yang sedang menduakan Tuhan? Ra ni tabalosta, au ke lang mardatu, au ke lang manombah hayu-hayu banggal, au ke lang manombah batu-batu banggal, yang na keramat-keramat, lang sonai. Betul, inang. Mungkin zaman modern on kita tidak menduakan Tuhan dengan mardatu, dengan manombah-nombah hayu banggal, tetapi dalam bentuk yang modern bisa terjadi kita menduakan Tuhan. Aha do artini menduakan Tuhan? Aha na manggoki uhurta, itu sudah termasuk menduakan Tuhan. Zaman now, zaman canggih, zaman modern ini, manusia sering sekali menduakan Tuhan. Lebih banyak fokus hubani yang di depan kita daripada hubani Tuhan. Adong piga-piga contoh bagaimana orang yang menduakan Tuhan, hatinya penuh ke sana, pikirannya full ke sana, dan tidak lagi terlalu mendekatkan diri hubani Naibata. Contoh yang pertama, na gabe bukti manusia sudah mungkin terbagi hatinya menduakan Tuhan. Na parlobei, manusia bisa menduakan Tuhan, gok uhurni halani horja. Bukankah zaman sekarang ini, karena kesibukan manusia, karena pekerjaan manusia, sehingga gabe lupa, gabe lang sompat ibagas na memuji Tuhan? Sehingga masa-masa pandemi corona gabe dimanfaatkan, ah, lang boi marminggu, rapat-rapat i rumah malah. Padahal di rumah pun tidak ibadah. Ya. Dalam rangka menduakan Tuhan karena pekerjaan, terlalu sibuk bekerja sehingga kita melupakan Tuhan, itu juga sudah menduakan Tuhan. On ma na parlobei, anggo mungkin ongga masa banta i, firman ini mengingatkan kita, menegur kita, mari jangan lupakan persekutuan dengan Tuhan. Tuhan dulu, baru kita boleh melanjutkan pekerjaan-pekerjaan yang lain. Itu yang pertama, dan bentuk-bentuk bagaimana kita menduakan Tuhan. Na paduahon, kita juga mungkin boleh menduakan Tuhan ataupun pikiran kita tidak fokus bani Naibata Mungkin juga karena materi, karena uang. Lang mangkatahon lang porlu banta materi. Kita semua butuh itu. Tetapi gara-gara materi, karena persoalan uang, manusia bisa melupakan persekutuan dengan Tuhan. Hari parsaranan pe na domma itetapkon Naibata, kita pakai itu untuk mencari materi, untuk mencari uang. Padahal sudah cukup waktu diberikan Tuhan banta untuk kita gunakan sebaik-baiknya, sebaik mungkin, sehingga kita tidak melupakan persekutuan dengan Tuhan. Jadi karena pekerjaan, karena uang, kita juga bisa lupa hubani Naibata. Na patoluhon, dalam rangka kita menduakan Tuhan, apa yang manggoki uhurta, mungkin karena kita memuaskan keinginan daging kita. Memuaskan keinginan daging, memuaskan nafsu karena cinta. Bukankah zaman sekarang ini masing-masing sudah memiliki suami atau istri, tapi masih saja bisa menduakan dan berpaling kepada yang lain? Ini juga bentuk-bentuk bagaimana menduakan. Kita tidak sungguh-sungguh lagi fokus kepada Tuhan. Cinta telah membutakan matanya, sehingga cinta Tuhan tidak lagi dipedulikan. On ma na gabe golpa-golpa banta haganupan inang. Na mangihut, contoh-contoh modern bagaimana kita sudah semakin meninggalkan, melupakan Tuhan, karena juga soal kecanggihan teknologi. Gara-gara misalnya medsos kita ini, handphone kita ini, kita juga bisa lupa dengan Tuhan. Bahkan mungkin terbagi dengan Tuhan. Bahkan mungkin juga tidak lagi perlu bersekutu dengan Tuhan. Contoh inang. Mudah-mudahan banta tene kuria HLPT on ai. Baru puho. Apa yang pertama kita lakukan? Mencari, beribadah, berdoa kepada Tuhankah? Atau dadap-dadap manikiri handphone? Ya syukur. Dadap-dadap mambuka handphone, anggo dong ija renungan. Itu yang kita baca, pasti ada renungan di sana. Anggo ibasa hita. Tapi kalau hanya melihat status-status orang lain, alangkah ngerinya hidupta on. Jangan lupakan persekutuan dengan Tuhan. Jangan tertinggal persekutuan dengan Tuhan oleh karena kecanggihan teknologi yang kita miliki. Jenges tumang do kemajuan teknologi on kalau kita menggunakan dengan baik dan benar. Tapi anggo lang ipergunakan dengan baik dan benar, maka akan membuat kita semakin jauh dari Tuhan. Lang pitah na matua, age dakdanak, age na poso sonari on. Domma warnet ganup, main game haganupan tene. Jadi sungguh karena kecanggihan teknologi sehingga persekutuan dengan Tuhan terabaikan dan mungkin kita lebih banyak kesempatan bermain medsos daripada bersekutu dengan Tuhan. Singa-singa ma inang banta ganupan. Untuk kita tidak menduakan Tuhan, tapi sungguh-sungguh kita pertama mari bersekutu dengan Tuhan, lalu kita boleh kepada hal-hal yang lain. Bahan contoh-contoh legan, bagaimana kita menduakan Tuhan. Dong ongga pengalaman-pengalaman ni jolma na jurmangku isan on. Ini nan. Tapi sonari lang berjualan be nini. Anggo merjualan gandonggan pelarisni. Nini. Aplak ko tu sina pelaris tongon. Sadokah ibaen pelaris ai nini. Ya laris do hanami. Tapi pengakuan inang on, rupanya tongon laris, tapi ada batasnya. Dari setan akan kembali kepada setan. Tidak ada gunanya itu. Kita menduakan Tuhan. Atip aha pe horjamu, horjaku, horjanta, mari pertama kepada Tuhan. Jangan andalkan kekuatan dunia ini. Jangan andalkan kemampuan dunia ini. Jangan andalkan kuasa-kuasa kegelapan yang mungkin memberikan kebahagiaan sesaat. Malas ni uhur marpanaon tongkin. Mari kita sungguh-sungguh datang kepada Tuhan, Sang Pemilik kehidupanta. Ai do sisombahonta, ai do sipujionta. Dob ai contoh legan mungkin mani bani na isobut menduakan Tuhan. Dong do deba ni sonari on mau mamake susuk, ya. Halak na make susuk nini, anggo ipake ai, mintor jenges tumang. Atau mulai mintor ganteng tumang. Lang ipake honsi, ya, ra ma gigi halak mangidah. Itu juga menduakan Tuhan. Untuk apa kita memakai kuasa gelap, kuasa dunia untuk hanya melihat tampil dengan cantik? Hape lang yang sebenarnya. Mari syukurilah apa yang kita miliki. Syukurilah pemberian Tuhan na dong tampilan banta on, tidak perlu menduakan Tuhan dengan menggunakan kuasa-kuasa gelap. Pasurta Bapa Inang haganupan, bahwa kita sudah diingatkan hanya terfokus dan tidak pernah menduakan Tuhan dalam bentuk-bentuk modern ataupun dalam bentuk-bentuk yang lalu. Karena kita sudah diingatkan firman Tuhan relevan sepanjang masa dan tidak pernah berubah, selalu diingatkan dulu, sekarang, dan juga yang akan datang. Firman selalu menegur kita untuk tidak menduakan Tuhan, untuk tidak lagi menyembah kepada ilah-ilah lain. Na patoluhon, mase ilarang hita lang boi manduahon Tuhan? Mase ilarang hita lang boi manomba naibata-naibata na legan? Nini bani ayat 9 ayat na hubasa inang. Lang malo sombahonmu in atap balosanmu, ai Ahu do Jahowa Naibatamu, Naibata parsimburu. Ya. Naibata parsimburu. Mase simburu Naibata hubanta? Karena kita miliknya, kita umatnya, Tuhan kita itu Allah kita. Bahat do bani kitab-kitab Keluaran, kitab Mazmur manobut, kamu ini umatku dan aku adalah Allahmu. Artinya di sana kita umat, Tuhan Allah kita ada saling memiliki. Kita saling memiliki, saling mencintai antara Tuhan dan juga umatnya manusia. Karena kita saling memiliki, jangan ada yang selingkuh secara rohani. Jangan ada yang menduakan Tuhan. Ai disebut parsimburu do Ahu. On gati pake bani gambar ni jolma suami istri tadi. Sedangkan suami istri, kalau salah satu dia berselingkuh, alangkah marahnya pasangan itu dan juga sangat kecewa. Apalagi Tuhan mangkatahon, Ahu Naibata parsimburu, lang boi manomba naibata na legan, lang boi menduakan Tuhan. Ketika itu terjadi, kita menduakan. Nini John bani ayat 10 nini, balaskononku do ai hubani ginompar ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon sagala na marsogam ni uhur bangku. Selama kita masih menduakan Tuhan, kalau tidak ada pemutusan, tidak ada perubahan, maka Tuhan membalaskan. Tapi ini lanjutkan, tapi holong do uhurhu bani na marribu-ribu, ya. Na marholong ni atei bangku na so marlanggar titahki. Jadi kalau ada perubahan, ada pertobatan, Tuhan akan mengasihi kita. Ase inang, gabe refleksi, evaluasi banta ganupan ambilan on tentang bagaimana kita memuji Tuhan. Adakah kita pernah menduakan Tuhan? Ada kita menyembah ilah-ilah lain di luar Tuhan? Memang lang mardatu. Tapi dong sebutan keren sonari on, orang pintar, nina. Orang pintar on ise? Nama beda, tapi mungkin isi sama. Ada kuasa-kuasa kegelapan. Mari kita ditegur, diingatkan untuk senantiasa hanya percaya kepada Tuhan. Biarlah Tuhan memimpin hidup kita. Tuhan yang menciptakan kita. Tuhan memberkati kita. Mari pujilah Tuhan. Jangan pernah terjadi perselingkuhan rohani. Hanya Tuhan yang layak disembah dan dimuliakan. Jadilah inang yang senantiasa memuliakan Tuhan dalam setiap kehidupan kita. Amin. Kita berdoa. Domma ondos Tuhan hatamu bannami, ipaingat Ham hanami Tuhan, ase goluhnami totap pitah marsombah hu Bamu. Lang adong tongon Tuhan na boi sombah hanami selain Ham. Lang na boi bennami Tuhan sisombah-sombahon. Pitah Ham do Tuhan nami, Tuhan na manggoluh, Tuhan na manompa hanami, Tuhan na manogu-nogu hanami, Tuhan na mamasu-masu hanami. Halani Tuhan, pitah Ham do sipujion nami. Urupi Ham tongtong hanami Bapa, ulang targoda hanami hubani godaan rayuan dunia on. Tapi pitah Ham hanami Tuhan selaku inang manombah hu Bamu, mamuji Ham, selaku inang manomboan niombah nami, mamboan keluarga nami untuk hanya taat, untuk hanya beribadah menyembah kepada Tuhan, Sang Pemilik ni kehidupan nami. Ham ma Tuhan nami, Ham ma sibalosan nami, Ham ma Naibata nami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Tuhan, bani panorang on, iboban haganupan seksi wanita khususnya si inang i kuriamu on. Anggo dong ibagas pergumulan Tuhan, atap aha pe in, pergumulan perekonomian yang mungkin luar biasa dampaknya halani COVID-19 on. O Tuhan, urupi Ham ma hanami. Pasu-pasu ma ganupan buah ni horja tangan nami. Atap hape pe horjanami Tuhan, anggo ipasu-pasu Ham do in. Berikan berkat-berkat yang berkelimpahan. Posonami Tuhan, ibagas kuasa-Mu do hanami haganupan. Anggo dong Bapa na ibagas na boritan, Ham ma mangidopi hanami, Ham ma masu-masu hanami Tuhan, menyempurnahon kesehatan nami haganupan, ai semakin sehat hanami haganupan Bapa ibagas Ham. Malas nami Tuhan, marhitehon ni juak-juak-Mu, Inang Sams Erina boru Saragih, yang semakin hari semakin Tuhan pulihkan, semakin Tuhan sehatkan. Tarima kasih Bamu Tuhan, tarpuji ma Ham. On pe Bapa, bani proses pemulihan on, Ham ma totap semakin menyempurnahon kesehatan ni juak-juak-Mu on. Ase boi tongtong Tuhan beraktivitas, baik selaku inang ni keluarga, age bani kehidupan ni sehari-hari, age tongon i kuria-Mu, semakin menambah pamujian dompak Ham. Tarima kasih Bapa. Age bani Bapa Sintua Ricardo Damanik, terus ma Ham Tuhan mamasu-masu juak-juak-Mu on. Semakin hari semakin Tuhan sempurnakan kesehatanni. Beri Ham bani haganupan keluarga gogoh semangat malas ni uhur ibagas marhaganupan hasoman nami, juak-juak nami na ibagas na hurang sehat. Tarima kasih Bapa. Atap adong Tuhan na ibagas pusok ni uhur, atap hani hape in Bapa, o Bapa i surga, idopi Ham Tuhan, apoh Ham. Ham do tongon Naibata nami Tuhan. Ham do sisombahan nami Bapa, hani ai Bapa, holong ma Ham. Bere Ham tongtong penghiburan, bere Ham gogoh, bere Ham malas ni uhur. Tarima kasih Bapa. Bani haganupan Tuhan niombah nami, na lape dapotan jodoh, Tuhan, Ham ma tongtong patuduhkon in, ase boi jumpah songon na ibagas uhur ni sidea bani harosuh ni uhur-Mu. Dengan demikian Tuhan, boi marmalas ni uhur haganupan na ibagas sedang pencari pekerjaan Tuhan. Surduk Ham ma tangan-Mu in tongon, ase boi haganupan hasoman nami, niombah nami jumpahan horja marhitehon ni pasu-pasu na humbamu. Tarima kasih Bapa, on ma tonggo nami Tuhan. Posonami Bapa ibagas Ham Tuhan na simada kuasa in. Ipasaut Ham do pangindoan nami in romban bani harosuh ni uhur-Mu. Ibagas Jesus Kristus, maido ma Ham, balosi Ham ma nami rap pakon tonggo pangindoan nami on. Amen. Banta ganupan inang, akhiri hita ma ibadahta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 459, lanjar patumpu hita ma galanganta. 459 ayat 1 pakon ni ayat 3. Da, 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 da. O Tuhan, tiap jam ahu mamorluhon Ham, dodingkon hita. O Tuhan, tiap jam ahu mamorluhon Ham. Ai Ham tumang na boi pasonang uhurhin. Bai haganup ianan Ham do hupindahi, na roh do ahu sonari, holong ma Ham. Ayat 3. O Tuhan, tiap jam Bamu ma goluhkin, anggo daoh do Ham, soya do ganup in. Bai haganup ianan Ham do hupindahi, na roh do ahu sonari, holong ma Ham. Ujung hita ma kebaktianta, ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu, martarima kasih anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadear ni horja i tonga-tonga ni kuria-Mu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap hita martonggo, marhitei tonggo niajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu bani Tuhan Naibatanta. Idop ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas banta haganupan, Tuhan memberkati. Salam sehat.